17 Socheng Dhenta anat Karku Pahar along erset prungset pen kachesong atheke PGR VGR alongle along eviction nangji pusi rat thurpak pen kachesong asai kedeng tangte langpon-ik tha. Tangprot ipli avo imek thok. Lake ilitum adim aklong kedo amonit atumsi ilitum aphan ke ireng ru ipaso hem irit ili chi-o nangsi ko-an ani non Karbi Anglong arat atum akesung. Lasi nelitum ta jo Karbi Ang, Si alangtum eviction haihedet pulote lake nelitum sitame dak emena pocket pen chirung chirung sitame nelitum gari chepon mesi nelitum chesong nangji haladak. Ingkangkring pen lake. Di, nangtum la ta Socheng Dhenta. Oh, Socheng Dhenta, armu amuluk pen. Armu an sitame di. Oh. To, choro pala. Karbi Lo Charli Asong atum hadak itum nangkoindi alam thi pen, aphi hala Bihari atum si Karbi khei Lo Charli Asong atum ta thong theng ni jok. Lan kehai thudet alam nang kini atum ta ning ding ning duk piklo. Lasi non kevang thu la rat kethur ahut abang council kechari atum sitame alanglitum la Karbi Anglong pen Bihari adet, Bihari atum ke adet do sitame na Karbi Anglong nangjok thipji lapen patta ta pipon alang pu alam abang ke neli hem ke laso amei kroikre pen nelitum dak Karku Pahar nelitum do Karbi atum ta nening oilaklo. Lasi alanglitum aphan council atum laso patta kethanpon lapen ke eviction seti kemang ke nelitum ta dak ning samse kechesong aling nelitum ta dak pen chesongdunji. Lahenlo amena adim abang khei aphan chipekdet pulote ante Karbi atum nasi doji. Lasi dak pegi pekpe Karbi atumlo. Lasi do-an na Karbi khei atum aphan ta choningrilo, lake party dhorom gute chipipe pin pen bang akhei elongri along cheraidet atum aphan ke ilitum do-an sitame ilitum plungpon nangpo lapen thurpet nangpo. Lake ilitum jongsi doklip pulote bang akhei cheraidetpo ma aphi ilitum ke dodun thai udetpo. Laso alamsi neli ke nening oi pen chepaklanglo, lasi kadokave rat ta chitupet pen, la ilitum chesongdun nangpo, la-an avelo neli ahin pen. Ningkri dukrup ason ke nelitum mane chethang an-e langbom pensi nokri pensi dongbok ason mek jangdun pen ke duk kethe sitame si nelitum ning duklo, la non arleng athe kadokave atum aphan ta khei dhorom lapen party chipipe pin pen, ok isi bi isi ilitum non kechesongdun petji aphan lasi neli ahin pen ta kadokave Karbi Anglong arat aphan ta chesongdunlo, lasi neli ahin ke la.